ngon Teungku Ubu jeuet keu bupati di Meulaboh. Tapi geupeubuet di luwa garéh pantai kon untuk kesejahteraan rakyat. Ka keunan beutôi, bukan pun peugah, pun peugah. Nyang peureulée tapeugah pakriban misi dan visi partai. Óh lheueh nyan visi misi awak nyoe KB ngon visi misi partai. Nah, ukeue pendidikan SD, SMP, cok keudeh perguruan tinggi, free. Hana SPP. Leubeh péng, leubeh péng, leubeh péng. Leubeh péng. Nyoe lôn peugah bak ureueng chik mandum ngon mak-mak mandum. Bumoe Aceh geupeugah lé Allah Taala bumoe nyang keuramat. Leubeh péng. Maka soe jimeucue di donya ateueh nanggroe Aceh nyoe, mak mandum péng po na kalon. Kon nyoe, bah icue ju deh hana peue péng po di. Péng po, di kalon nyoe. Hana nyang peujabat tanyoe nyang ka lheueh, nyang ka lheueh jak nyang mangat hana, mandum bah. Lam brat mandum. Nyoe bumoe keuramat. Jadi jameun jinoe bumoe tanyoe nyoe ka lagée mon nyang paleng lhok. Ih, bak punggong tima, ih, bak punggong mon tima cuti. Jameun dari Indonesia, syedara, seuduhan jak tuntut iéleumé watée. Luwa nanggroe pih jak watée. Mam nyoe ih lam mon, oh, nyoe ih cok teutinggai bak punggong mon, ka teuk teumayang mantap inoe. Nyang kubé di iéleumé dak teuh. Padahai nyoe peureulée teupunoe aneuk nyoe bah di lagée luwa, kana iéleumé ka habéh teuk luwa. Dan awak nyoe dah lagée nyoe bukan lalée lampôh tah iéleumé ka habéh teuk luwa. Politik, tanyoe indatu politik, ka habéh teuk gob. Nyoe ka bangai teuk ipeungeut di nyoe. Ipeungeut nyoe ka kajak anggai. Nyoe ka beungoh. Nyang keutinggai politik. Nyang politik. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, jadi singoh nanya, "Pane péng?" Nyan pertanyaan. Pane péng? Ka cit geuurai di Teungku Tuah. Bu Kasem, tapi Ustaz Kasem akan peugah. Meunyoe tahitong ngon rupiah di Aceh, diteubiet lam bumoe Aceh nyoe péng sithon. 1050 triliun. Itu. Hai pabeh péng. Ancô ni jaroe negeri. Ancô. Nyan tanam pun sangkot, habéh. Nah, nyoe péng. Mau kiban, karena na item Partai Aceh, lam MoU Helsinki, lam Undang-Undang Pemerintahan Aceh turunan dari MoU, geupeugah nan 30-70. 30 takirém u Jawa untuk kesejahteraan Indonesia, 70% tinggai di nanggroe Aceh.